Ah. Masili kay. Ay, dili ko gasili man. Kalamansi, may pagkalamansi. Oh my G, Charlotte! You're 2.3 na? Good boy, my baby. 13.5. Good boy to go. Okay, down na. Hawa na. Good boy. Good boy naman yun, ay. Good boy. Good boy, my love. Down na, di na kagana down? Down na. Gini, hawa na. Down na ba, down? Down na, dami. Good boy, ano yun? Manalingas-lingas, oy. Down na. Shh. Uy. Down na, simbangan, oy. Hawa na niya. Hawa na, gusto na si Charlotte. Down na. Whitey White! Shush. Tugo, come here. Wala na? No more na? Naurat na doon tayo yung nanay, guys. Ako lang yata. Nanay, the warmer niya. Okay, good boy. Good boy. Silos mo naman ka. Ay, sige, wala ka. Mana makag-deworm. Good boy, dami. Dahil? Good boy, dami. Good boy naman yan. Ang bilis naman kumain ng deworm yan. Diba? Hindi kailangan ipilit. Ito guys, yung gamit niya guys. Tasha. Guys. Mana? Wala na? Oh boy. Good boy. Good boy naman yan. Ulingit kayo. May nainggit. Okay, sit down to go. Ayan yun, so nainggit pa oh. Wala na, manaka. Si Whitey White ang pinaka-arty, pakainin na, libo na. Okay, while nag-eat ka ng deworm, lagyan natin ng spot 1 dito para wala talagang kuto si Whitey White. Actually, wala nang kuto si Whitey White. 5 drops. Ano? Done. Done. Oh, my good boy. Good boy naman yan. Okay, 2. Lagyan na natin, guys. Sa ilok. Ano. Iga. Si Whitey White lang yung nakunan ko ng video nito. Si Tugo, hindi ko nakunan. Okay. Yan, wala yun silang ligo pa. 3 days, no? Lagyan natin dyan. 4. 5 siya eh. 5 lang. Tama lang. 4 na sila. May ganito. Okay, good boy. Good boy. Okay na. Pwede naman ako. Yaw, gusto mo ba? Ha? You want all the attention? Siluso ka kasi. Shush. Ako na siluso talaga. Oh. It's okay, Whitey White. All done na. Sabi naman ka siluso na yan. Ay! Tugo. Siluso naman yan. It's okay, Whitey White. All done na, Whitey White. Tapos na, Whitey. Tapos na si Whitey White. Oy, good boy. Good boy naman yan. Good boy naman yan. Oy, good boy naman yan si Whitey White. Oy, napuyo na si Whitey White. Good boy naman yan. Good boy. Good boy naman si Whitey White. Good boy naman si Whitey. Si Tugo, be? Naman si Tugo, be. Good boy, babe. Good boy si Tugo. Good boy yan si Tugo. Good boy naman si Whitey White. Ay, ang good boy naman ni Whitey White. Good boy si Tugo, be. Good boy. Good boy. Nago. Guys, baka umifect na nga yung guys. Umifect nata yung gamot niya siguro. Good boy.